Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi rơma tŏ tui amăng hrơi Khua tal 19 amăng thun đăo C. Hrơi anai ƀing ta hmư̆ črăn hiăp tui ơi Luka, črăn 1, glông 39 truh pơ 56. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Hmư̆ Brơi tui ơi Luka. Amăng dŭm hrơi anŭn, Maria tơgŭ čĕč mač nao pơ geh čư̆, truh pơ sa boh plơi amăng čar Yuđa. Ñu mŭt amăng sang Sakaria hăng bơni kơ Êlisabet. Hăng jing lơ̆m Êlisabet phrâo hmư̆ hiăp Maria bơni, ană ngai hơ̆k kơdơ̆k amăng tian ñu. Êlisabet bă kơ Jua Adai, ur đĭ kơtang hăng laĭ: Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ ană mơ̆ng tian ih. Mơ̆ng kâo hmâo amĭ Khua Yang Adai kâo rai pơ kâo anai. Kơyuadah anai lơ̆m hiăp ih bơni phrâo truh djơ̆ tơngia kâo, ană ngai hơ̆k kơdơ̆k pơpư̆ amăng tian kâo. Mơak kơ pô tui gưt laih kơ dŭm tơlơi Khua Adai laĭ amra kơyŏng. Hăng Maria laĭ: Bơngăt jua kâo pơư pơang kơ Khua Adai. Pran jua kâo hơ̆k kơdơ̆k yua mơ̆ng Khua Yang Adai Pô pơtlaih kâo. Yua kơ Ñu lăng laih tơlơi đet anet pô ngă na Ñu. Mơ̆ng anai djŏp rơnŭk amra bơni kơ kâo mơak. Kơyuadah Pô kơdrưh ngă brơi laih kơ kâo dŭm tơlơi prŏng prin, hăng anăn Ñu mơyang yơh. Pran Ñu pap truh rơnŭk truh rơnua kơ ƀing pô huĭ kơ Ñu. Ñu pơƀuh laih pran kơtang tơngan Ñu, pơčơlah ƀing min ngă ang amăng lăm, pơkŭp ƀing kơdrưh mơ̆ng grê prŏng, yŏng brơi tlung kơ ƀing pô đet. Ƀing rin rơpa Ñu amra brơi trơi kơ anŏ hiam. Ƀing pơdrŏng asah Ñu pơđuaĭ glaĭ soh. Ñu gum laih Israel ding kơna Ñu, hơdơr glaĭ kơ pran jua Ñu pap. Kar Ñu laĭ laih kơ prin tha ƀing ta, ƀuăn brơi kơ Abraham hăng kơnung djuai ñu truh rơnŭk truh rơnua. Maria dŏ laih tŏm Êlisabet tŭ 3 blan, laih anŭn glaĭ pơ sang pô. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, sĭt sĭt anai hrơi rơma, hrơi pơpŭ kơ amĭ Maria đĭ pơ glông adai. Tui anŭn yơh, amĭ Maria ñu hmâo kơdrưh, hăng hmâo tơlơi mơsêh, tơlơi mơyŭn, Khua Yang Adai dŏ tŏm ñu. Yua kơ ñu hmâo mơ̆ng Jua Adai, ñu hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, anŭn yơh jing Jua Adai dŏ tŏm ñu, hăng hmâo tơlơi hơčih hơdjă amăng tơlơi hơdip amĭ Maria. Sĭt ană mơnuih ta ƀu dưi ngă tui gru amĭ Maria, samơ̆ ƀing ta hmâo pran jua thâo kwưh hăng kơnang kơ amĭ Maria iâu laĭ brơi mơ̆n. Kiăng kơ amĭ Maria iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ hmâo pran jua thâo hur har, thâo skă tŭ bơng hiam mơ̆ng amĭ Khua Yang. Anŭn yơh abih bang ƀing ta amăng blan 8 anai, kiăng abih bang ƀing ta thâo kơkuh bơni kơ amĭ Maria, kiăng iâu laĭ nanao ñu amĭ Maria. Yua dah amĭ Maria ñu pơƀuh brơi kơdrưh ñu djŏp pô, hăng djŏp čư̆ siăng, djŏp krăng pơtao, amăng djŏp čar kơwar. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anŭn, mơ̆ng blan thun 1917, ñu pơƀuh brơi pơ Fatima adih, yua anŭn, ngày 13 tháng 10 năm 1917, amĭ Maria ñu pơƀuh pơ Fatima adih. Kiăng kơ abih bang ƀing ană khul mă mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi đaŏ gưt. Kiăng kơ mơnuih ta hơdip tui amăng kơdrưh mơyang amĭ Maria pơƀuh laih kơ ƀing, kơ ană mơnuih ta, yua kơ ană mơnuih ta ñu lut tơdu rơmon kơƀah mlư hăng hơdip tă tăn sui đưm, sui thun blan laih. Tui anŭn yơh amĭ Maria pơƀuh glaĭ ñu pô kiăng kơ abih bang ƀing ană mơnuih ta hăng ƀuh tui, tui sem amĭ Maria pô hơčih hơdjă, hơdjă hơjŏng, pô hnong hơdip, pô thâo pap ñai, pô thâo gum djru ană čư̆ siăng ta, ană Jrai ƀai ta. Tui anŭn kâo rơkâo ƀing ta, wơ̆t kơ abih bang ƀing ta, wơ̆t kơ kâo pô tui anŭn mơ̆n. Kiăng ƀing ta hmâo pran jua hur har, thâo tơkê kơnang nao ƀơi anăp amĭ Maria. Bơni kiăng amăng blan 8 anai, kiăng ƀing ta hơdơr nao kơ amĭ Maria. Tui anŭn kâo rơkâo khul jơnum amĭ Maria, iâu laĭ pơgum brơi kơ ƀing ta, wơ̆t anŭn. Bơni tŭm tơlơi anŭn.